Bonjour et bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vais vous emmener dans une histoire pleine de passion, de secrets et de trahison. Restez avec moi jusqu'à la fin et surtout, abonnez-vous pour ne rien manquer des prochains épisodes. La lune se levait lentement au-dessus du royaume de l'Utaba, jetant sur les eaux profondes des reflets d'argent et d'ombre. Au large, là où le fleuve s'élargissait comme une mer intérieure, régnait le silence. C'était une nuit lourde, chargée de mystères, où seuls les esprits des ancêtres semblaient veiller. Sous la surface tranquille, la reine Tambeka glissait avec grâce. Sa longue queue aux écailles miroitantes dessinait dans l'eau des arabesques lumineuses. Sa chevelure noire, tressée de perles d'ivoire, flottait derrière elle comme un voile sacré. Dans son royaume sous-marin, elle était souveraine, gardienne des lois des anciens. Mais ce soir-là, son cœur l'avait guidée loin des siens, vers les eaux interdites. Ces rivages étaient marqués d'un tabou ancestral. C'était là que, disait-on, les mondes se touchaient, que les humains pouvaient, par erreur ou par destin, croiser les créatures des profondeurs. Aucun être de son peuple n'avait le droit d'y nager. Pourtant, Tambeka sentait un appel qu'elle ne pouvait ignorer. En approchant des berges, elle perçut un son étrange, presque étouffé, un gémissement fragile. Intriguée, elle écarta les roseaux de sa main fine et ses yeux rencontrèrent une vision inédite. Un homme gisait là, à moitié dans l'eau, à moitié sur la terre. Sa peau était marquée de fatigue et de blessures. Ses vêtements, trempés et déchirés, ne ressemblaient à rien de ce que Tambeka connaissait. Ses lèvres remuaient faiblement, cherchant l'air. La reine hésita. Les lois étaient claires. Aucun contact ne devait être établi avec les humains. Ils appartenaient à un autre monde, porteur de dangers et de malheurs. Mais le souffle brisé de cet étranger, sa vulnérabilité dans cette nuit glaciale, éveilla en elle une compassion qu'aucune loi ne pouvait étouffer. Elle s'approcha, sa nageoire émettant de légers éclats argentés sous la lune. Sa voix douce, vibrante comme une prière, rompit le silence. « Reste éveillé. Tu n'es pas seul. » De ses mains fines, elle fit couler l'eau pure du fleuve sur ses plaies, comme pour les apaiser. Elle chanta doucement un ancien cantique des profondeurs, une mélodie interdite aux oreilles humaines. La rivière sembla répondre à son appel, enveloppant l'homme d'une fraîcheur vivifiante. Ses yeux s'ouvrirent un instant, voilés par la douleur, mais assez clairs pour qu'il murmure. « Maloba. Je m'appelle Maloba. » Le cœur de Tambeka se serra. Elle n'avait jamais entendu ce nom, qui résonnait comme un écho venu d'ailleurs, d'un monde lointain et inconnu. Tout en elle criait de le laisser là, d'obéir aux lois des anciens. Mais son regard, chargé de détresse et d'humanité, l'enchaînait déjà. Alors, bravant les interdits, la reine sirène resta près de lui. Elle le veilla toute la nuit, caressant parfois son front brûlant, guettant chaque souffle fragile. Et dans ce silence où seul battait le cœur du fleuve, un lien invisible commença à se tisser entre eux. Un lien interdit. Un lien qui changerait à jamais le destin de la Reine des Eaux. L'aube se levait sur le royaume de l'Utaba. Le ciel s'embrasait de teintes orangées, et les tambours du palais résonnaient au loin, annonçant l'ouverture d'une nouvelle journée. Mais sur les rives interdites, un autre silence régnait, fragile, presque sacré. Tambeka n'avait pas quitté son poste de veille. Elle observait l'étranger, dont le souffle s'était apaisé sous son chant et les caresses de l'eau. Ses traits, désormais moins crispés par la douleur, laissaient apparaître une beauté étrange, différente de celle de son peuple. Ses paupières closes semblaient protéger un secret enfoui, et Tambeka se surprit à le contempler plus qu'il ne le fallait. Pourtant, au fond de son cœur, une peur sourde la rongeait. Elle savait qu'elle venait de briser un interdit ancien. Si les anciens l'apprenaient, elle risquait non seulement son trône, mais l'équilibre tout entier de son royaume. Mais chaque fois que son regard se posait sur cet homme, elle sentait que le destin avait voulu cette rencontre. « Pourquoi es-tu venu jusqu'ici, étranger ?» murmura-t-elle, sa voix se perdant dans le vent du matin. Comme en réponse, Maloba bougea faiblement. Ses yeux s'entr'ouvrirent, voilés encore par la fatigue. Il tenta de parler, mais aucun son ne franchit ses lèvres. Alors Tambeka, avec douceur, l'aida à boire quelques gouttes d'eau qu'elle fit jaillir du creux de ses mains. Ses doigts effleurèrent les siens, et elle sentit un frisson étrange la parcourir. Pendant plusieurs jours, elle revint secrètement aux berges interdites. Chaque fois, elle apportait des remèdes faits d'algues et de pierres d'eau, des chants anciens qui redonnaient force au corps. Elle observait,
fascinait la lente guérison de Maloba. Et chaque jour, elle se rapprochait un peu plus de lui. Il parlait peu au début, de simples mots, des murmures entrecoupés de silence. Mais leur regard disait davantage. Tambeka découvrait dans ses yeux la profondeur d'un monde qu'elle n'avait jamais connu. Un monde au-delà des eaux, plein de dangers, mais aussi d'histoires qu'elle brûlait d'entendre. Un soir, alors que le soleil disparaissait derrière l'horizon, Maloba réussit enfin à lui parler avec plus de clarté. « Je viens d'un autre monde, un monde d'hommes. J'ai traversé des terres et des mers, poussé par un rêve qui me guidait vers toi, Tambeka. » Ces mots résonnèrent comme une prophétie interdite. La reine sentit son cœur bondir, partagé entre crainte et désir. Était-ce là un signe des ancêtres ou un piège du destin? Ce qu'elle savait, c'est qu'elle ne pouvait déjà plus se détacher de lui. Chaque geste, chaque parole l'enchaînait davantage à cet homme venu d'ailleurs. Et dans le secret des eaux interdites, Tambeka comprit qu'elle se trouvait à l'aube d'un choix impossible. Protéger son royaume ou suivre la voie de son cœur. Car plus le temps passait, plus les ombres du fleuve semblaient les observer, comme si les ancêtres eux-mêmes retenaient leur souffle devant ce lien naissant. Et dans l'air du soir, une menace invisible s'annonçait déjà. Le soir étendait déjà ses voiles violets sur le fleuve interdit. Le vent s'était levé, agitant les roseaux, comme si la nature elle-même murmurait un avertissement. Tambeka, encore près de Maloba, sentait dans ses écailles un frisson qu'aucune caresse d'eau ne pouvait apaiser. Quelque chose veillait, quelque chose les observait. Maloba, désormais un peu plus fort, leva les yeux vers elle. Ses traits restaient marqués par la fatigue, mais une flamme nouvelle brillait dans son regard. « Pourquoi trembles-tu, reine des eaux ?» demanda-t-il d'une voix encore rauque. Tambeka détourna les yeux vers le courant sombre. Elle n'osait pas lui avouer que ce n'étaient pas seulement les lois qu'elle craignait, mais les ancêtres eux-mêmes, ces gardiens invisibles qui scrutaient chacun de ses gestes. « Parce que tu n'aurais jamais dû être ici, » répondit-elle. « Ton monde et le mien ne doivent pas se croiser. Pourtant, je ne peux plus m'éloigner de toi. » Un silence lourd s'abattit entre eux, brisé seulement par le clapotis de l'eau. Mais derrière ce silence, Tambeka percevait des voix anciennes, comme des échos lointains dans le vent. Elle ne parlait pas avec des mots, mais leur jugement pesait sur son cœur. Cette nuit-là, lorsqu'elle plongea à nouveau dans les profondeurs pour regagner son royaume, Nyanga, sa sœur cadette, l'attendait déjà. Ses yeux, sombres et perçants, reflétaient plus de clairvoyance que de tendresse. « Tu disparais souvent ces derniers temps, grande sœur, » dit-elle doucement. Les gardes murmurent. Le peuple s'inquiète. Tambeka baissa le regard, mais ne répondit pas. Nyanga s'approcha davantage, effleurant les perles d'ivoire tressées dans ses cheveux. « Tu caches quelque chose. Je le sens. Je ne sais pas encore quoi, mais souviens-toi que les ombres du fleuve n'oublient jamais. » Ces mots résonnèrent comme une menace voilée. La reine savait que sa sœur n'était pas une ennemie, mais Nyanga portait en elle une loyauté farouche envers les lois ancestrales. Si elle découvrait la vérité, elle serait déchirée entre l'amour fraternel et le devoir sacré. Les jours suivants, Tambeka continua malgré tout de revenir auprès de Maloba. Leurs échanges devinrent plus intenses. Il lui parlait de son monde, des cités immenses bâties par les hommes, des terres sèches sans fleuve, des guerres et des rêves. Chaque mot ouvrait pour elle un horizon qu'elle n'avait jamais imaginé. Mais plus leurs liens se renforçaient, plus les signes de menace se multipliaient. L'eau devenait parfois glaciale sans raison, les poissons disparaissaient brusquement des abords des berges et des silhouettes indistinctes semblaient se former dans le courant avant de s'effacer. Un soir, alors que la lune était haute, Maloba lui prit la main avec force. « Je ne sais pas combien de temps il me reste ici, » dit-il, « mais je sais une chose. J'ai traversé ce monde pour te trouver. Même si les dieux s'opposent à nous, je ne regrette rien. » Tambeka sentit ses yeux se troubler. Elle savait que ces mots n'étaient pas seulement une déclaration. C'était un serment dangereux, une provocation pour les forces qui les surveillaient. Car déjà, au loin, dans les replis sombres du fleuve, une forme indistincte se dessinait, comme l'ombre d'un ancêtre prêt à surgir. Le choix de Tambeka approchait. Et cette fois, ce ne serait pas seulement son cœur qui serait en jeu, mais l'avenir de tout son royaume. Merci d'avoir regardé. Abonne-toi et active la cloche pour la suite. Rendez-vous dans la prochaine partie.